الشيطان, боккъал шайтӀа, كان, и ду хьуна, боху Дала, للإنسان, адамана, عدوا مبينا. Адамаца билггал мостагӀа долуш ду хьуна, боху, шайтӀа. Хьан мостагӀа со а вац, сан мостагӀа хьо а вац. Вай шиннан мостагӀа шайтӀа ду-кх. Наггахь вай ши чу войла-кх цо. Вай заманчохь наггахь дац. Ткъа вай хӀун хаа деза аьлча, вай шиннан мостагӀа шайтӀа вуй хаа деза. Дала дойла вай цу мостагӀа. Гуш воцучун мостагӀа вац, и хала ву. Гуш волу мостагӀа вац, и атто ву. Керста стагел хала мунафикъ стаг ву. ХӀунда ву? Керста керста вуй хууш ву, ша ву а боху цо. Билгал ву и. Амма мунафикъ стаг ша хьоьца ву боху цо. Меттехь хьоьца ву иза, даг чохь оцуьнца ву и. И хала ву тӀаккха. Элхасунна хьашт олуш хилла боху, Дала къинхетам цуьнан. Бераш, арара мостагӀа кхераме вац шуна олуш хилла боху цо. Арара мостагӀа вуй и кхераме вац шуна олуш хилла боху цо. Бераш, кхераме верг чуьра мостагӀа ву шуна аьлла боху. Кхетий? Внутренний мостагӀа вуй, и ву шуна кхераме. Шуьца охьахуьйсуш волу, шуьца ламазехь волу. Дала декъал дойла вай.